Hono jon jodi more pijer goron, tui hi anye? Sale mui hombe, je more jiyanye babe, mui ta idu siyanye. Je more bojong babe, mui ta idu bojong, ar je more gom babe, mui ta idu gom. Ami jibonot begottun bej hosto pei hitte hobor paj? Haron ami arekjono ugure aja guri thei. Ar se ajagan jekkene no purai, sekke ami hub hosto pei, monan bangi jai, ar sekke ami depressionot bugi. Hintu ei pittimi niyomanoi olode idikke, ei pittimi manuchchunoi olode idukke. Tui je manuchchunoi di matte mijot, se manuchchun bekkun tor gom no san, tara no san tui ugure udi paroj para. Hintu tara sengerani emon dol dol, emon meye gore para, tui honodin buji no paribi je tara honodin tore help no guribak. Borong tara olode bana pebar ajai thebak, siyani olode hono buji no pacche. Ami je manuchchunnoi miji, sigun hub dor gore para on. Sette harottun bej aja gorana bul, ar bej aja gorle tui thogibi. Tui harore hub apon babine jar ugure aja guri thebe, sebede bego age se ajagan te tore bhangi dibo. Tui halloi ek loge solor, tare hub apon mone oi. To mono hodani ekbar tare hoi sa. Sebede bego age se hodani loi te tore mono duk dibo. Tor begottun bej hai olode tor dattun. Tui tare hub mide mide sut sut hana habat. Hintu somoy sujog pele teyo tor jilanot hamarai. Bej hiju aja gorle tui tattun mono duk pebe. Iyan olode jogodo niyom. Ecche tottun tenga nei. Tui hub aja guri agoj, tor ekjon apon manuj, hub hojpeye manuj, hoito tattun magile te di paribo. Hintu call guri sa na, hoito to call-lo te receive noyo guri pare. Bondhu do sigun, jigun tui bipodot polle ret 3ta 4ta oleyo hijecche guri to idu ebak. Ar jigun no ebak, sigun honodin tor bondhu noi. Sigunottun hono aja no ragej. Ekkan hoda monot ragej, somporko jedok bej hai ebo, piriyan settoman dangor obo. Siyot joli udij, jiyot tor por dorkar, ar tui siyot hoj, jiyot tor hona dorkar. Bej aja gorle no pai, sebede jiyan bej tui aoj guri pebar sebe, bego age siyan bej arebe. Jare begottun bej apon bondhu mone guribi, sibe bej ekdin durot dei jebo. Balok din par obo, se bondhubo loi ar hoda no obo. Jare hub apon babine nijore bhaggoban mone guribi, emon ekdin ebo, sekke babibede sibe loi dega no ole hoito mo bhaggoan aro gom thelun, sibe loi dega one mo bhaggoan bojong oye. Je manucchottun tui hub hiju ekkan pebar aja guri thebe, sei manuccho honodin tor aja pure no dibo. Karon pittimi niyomanoi olode idikken. Bego sejot bekkuno idu ekkan hujuli, mo YouTube channel-lo subscribe guri dibatte. Judi mo video gun tomar gom lage, sale mo YouTube channel-lo ekkena hosto gurine subscribe guri do. Ar se channel-lo judi subscribe guri dili, jadi jadi mo video gun siyot age age peba. Je hono video mui upload gurile age YouTube-ot dung. Esenotte age age judi YouTube-ot judi sebar iye thele magin tumi YouTube-o subscribe guri rage pariba. Ar bekkuno idu ei hujuliyan thelo mo YouTube channel-lo subscribe guri dibatte. Ar mo YouTube channel-lo naman olode mui sob somoy jekkene video gun dim, se video ano uguredi mui link-o di dong. Ar olode mui jekkene video bo banang, se video bo do mui tolendi mane bekkani di dong ai. Mane mor hi hi age, Instagram, YouTube ar olode Facebook dinedi mo naman di dong. Te tumi siyot search dile peba.